thuna swkang eba horni surimung surilainai. Surimung khe omo hai Bible o swijak tongo, hamung siniya hwnwi. Hamung siniya twmano ho? Ha o khwbo khwnaya kho, nubo nukya kho, sibo siya kho. Abono hwno hamung siniya. Hamung siniya kok bai hai hwnwi tongmani. O hamung siniya kok bai nwng suri khe, belai powerful bo, belai phan gwnang surimung. Nirok nai nukna YouTube rogo, net rogo, social media rogo kwbangma prophet rok, diari rok, ministry chalogwi tongnai rok borok hamung siniya kok bai surimani. Tei a surimungno mwtai hamya bo siya, aba bujiya. Hinkhe mwtai hamya bujiya hinkhe ma khar, hinkhe nini thani o bemar wngwi tongkha hinkhe, bikhra phola wngwi tongkha hinkhe, potre por aswkni kebengmung wngwi tongkha hinkhe, a hamung siniya kok bai surikha hinkhe ma kharnai eba swranai. Hinkhe amoni bagwino chwng tabok hamung siniya kok bai surilainai. O raba sata raba laba laba raba karapa hare bini bina ba raba sharaba tare bini kele bini bi. O nibi shamana tare bile bela bala karaba shamana tare bihiri bala ba shakala bala tare. O naba laba sharaba la tare bihini bini bini ba raba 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 shabara kala bala. O ribi shamana tare bigini bala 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 ba sharaba tare bihini bala bala karapaha. O shamana tiri bigiri bala bara ba shara bala bara ba hara bele. O naraka shara be tiri bile bala ba. Raba shara ba tiri bini bini bina bara bara ba. Raba shara bara tiri bini bala kara la bara bara bala bala ba shara bala ba tiri. Kok khe hai, hallelujah, Jisu kaham. Kok khe hai, chwng social media kwbangmano top top prophet rokno nugo, diari rokno nugo, ministry chalokmani. Aroni bo nirok o surimungno khwnana, nukna. Nai nai di nirok prophet Bajender Singh tei kwbangmano TB Joshua bo haino bo thwiya kho swkang, omo hai baino ministry khaio. Khe omo surimung wngkha belai powerful. Nirok bo manna muchuk di, nirok manna muchuk kha hinkhe mannai. Tei omo bai chwng sabrwkno surio, jotono surilai thai kwlaio. Khristono yachaknairok, pholano khulumnairok borok o surimungno mannani belai dorkar. Hingke Bible o bo swijak tongo, hamung siniya kok bai hai hwnwi. Hingke bonono chwng twlwk twlwk tini yaphano khwnarogo chwng explanation eba sukrubwi salainai. Jotono hambai, Jisu kaham.